Otsingu tulemuste filtreerimine. Otsingu alustamiseks sisesta otsingu väljale üks või mitu märksõna ning käivita otsing klõpsates otsingu ikoonil või Enter klahvil. Filtri kasutamine võimaldab otsingu tulemusi täpsustada. Filtri kasutamiseks klõpsa ekraani üleval paremas servas filtri ikoonil. Sulle avaneb filtri aken, kus saad valida keele, õppevara tüübi, haridustaseme ja vanuse järgi. Lisaks saad valida ainult tasuta õppevara ning täpsustada õppematerjali avaldamise aega. Võimalik on valida üks või mitu filtri tunnust. Valitud filter muutub aktiivseks kohe pärast valiku tegemist. Filtreeritud otsingu tulemustest mugavama ülevaate saamiseks võid sulgeda filtri akna klõpsates filtri ikooni kõrval ristikesel. Filtriga tehtud valikud jäävad sellisel juhul alles. Filtri mahavõtmiseks klõpsa nupul tühista valikud.